Tangte kardom, Newslight 24 akorte atum aphanta nangchoningri dunlo jo. Nelitum kesung thektiklo, dak Dhenta Ghat, Dhenta Ingti arong, Behem inut asarmar apiso aso chimo kangrup pensi Bangalore an chongdat dunlo. Chongdat chotolo dunlo, hadak abang tove abang, alangli the-ang prin preli alom pulo, birta chala along ke. Anglong arat do-an aphan. Nelitum birta chipi abang lapu henlo. Nelitum hem asangho Dilip Bey, alangli buk kam chongdat dun aphan pu Bangalore adim si kam chongdat dun, alangli company along RMML pu company alongsi kam choklem dun. Adim amen ke Atikoti, district abang Gadak. Lasi nelitum birta longlo, podap adap kangthang ansi birta longlo. Alangli duty, on duty kam klembom ahutsi alangli chevoi ikjuilo. Lasi nelitum ahin abang kechoningri kangtung abang lapulo, non abang ke nelitum abang arpu mechevan aphan anta kesunglo, kadure ta dokoklo, lasi nelitum ahin pen kechoningri alamthe abang lapulo. Council chari pon Sir Tuliram Ronghang alangliphan tame nelitum choningrilo, lapen ke dak MLA kehai Dorsing Ronghang alangliphan ta choningri ponlo, nelitum aphan ladak nangcherapdunji aphan, la alangli abang arpu hem an nangpachele dunji aphan nanglitum ahin pen nelitum nangchoningrilo je nanglitum nangcherapdun ikpo pusi, si apo anenlo. Lasi kechoningri abang ke sonjalo jo, non abang arpum hem kachevanji aphan tangka poisa kedore ajoine toda pen ta dak Behem si nelitum ta rong rat atum pen hitame pu chingki chethanlo, sitame ison le palar nang ta ave, ison le chopalar nang ta ave. Kave asonsi ajoine si ho akehelo an chongdat dun nangkoklo jo. Lasi kechoningrilo, khei hiyan alangli hitum hitame, alanglitum henlo rong rup kachari, council kachari ahemphu atumlo. Lasi alangli akehai Tuliram Ronghang hitame nelitum aphan nangrap tha pulo sir. Nangliphan ta neli nangchoningri iklo. Nelitum pu dead body arpum kachevanji aphan anta avedetlo. Sitame ilitum ke hako pen hitame chorklidet, chophejodet, niyom niti dokok apot pu arangpo arangpan ke chitheklongte pu laso dead body chevanji aphansi, nangliphansi nelitum ke nangchoningri iklo, nangli nangrap iktha pulo jo. Lasi birta chala hitame nangliphan ta neli nangpale-i alamthe ke lalo jo. Pirthe keso kesung suri do hitame nangliphan le nangchokha khe pulote neli ta nangkha akchokha dun ta thai avedetlo. Lapen laso aphuthak alam abang kesung kephodet alam ta laso ahem asor abang hitame toda pen ta laso alam arju longlok amatsi osomar chopathe ta bang athomlo, bikrai lang, alongle ta ave, aphelang ta ave, ahem asor ta arju longlok pen amatsi phitdet pu asonlo jo, toda pen ta choche junje lasonsi mandetlo. Anke nelitum ta rongsopi rongsothe pen hitame inut abang inut abangsi bidi sore le chethan chimum hitame kave saide abangphu abangphi pinak amatsi tangka poisa ta longthekthedetlo jo. Akhim aporlo pinak amatsi. Lasi nangli Dorsing Ronghang MLA akehai hitame nangli ahin pen ta nangrapdunji aphan neli ning chethelo, nelitum dak Langhin homosti, Dhenta Ingti rong, neli mata rong asar lo, rong asar pu voiphit tame Neli ta neli don ahem pinak lo. Neli ongsar apok lo chivoi ke. Lasi nanglitum jokjak atum aphansi kemesenji aphan, kechoklimji aphan, ansose ilitum party along penta kepangtang ponthipji aphan, lasi ansose nanglitum nangrap untha pusi neli ke nangchoningrilo nangtum aphansi. Sar atum, lar atum, kethe atum, keding atum, Tuliram Ronghang sar pen la alangli Dorsing Ronghang aphansi nelitum ke choningri-iklo. Nangrap tha pulo nelitum kesung. La kesung abang ke kithi atang arpu man ke bang alur pen hem an ne pavanpiji aphan nangtum ta bidi sore nangpidun-ik tha pulo. Pen nangrapdunve. La-ansi neli lamthe ington-ikkoklo.